ate ko. Yes, ate ko. Okay. Tapos sa kanto na ito. Pero lobi na ini. Yung may bar isang ba? Yes po, ate ko. Yun po. Okay, okay. Ay, ang pinisyo pala ni Dan. Okay. Napulo na intention. Opo. Diyos maray na aga po. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi
an solemnidad, asin kabanalan, kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon, kan Santa Misa. Diyos mabalos po, maluhod kita. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugarig, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigli mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigli mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigli mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigli mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat ni Alberto Lucas Belkira, family. Ni Mr. and Mrs. Teotimo and Lobiano Jr. and family. Candantes family. In honor of Our Lady of the Gate, ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. For healing and good health of Anna Marie Kim, Canben Labrada family. For Mama Mary's birthday, Cansaniosa family. For the gift of life, ni Christoph B. Perez. Pasasalamat ni Leo and Cynthia Ramos. Ni Tess D. and family. Birthday of Mama Mary, ni Rafaelita Howe and family. Happy birthday of Mama Mary ni Sonia Serrano. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, ni Mr. and Mrs. June Abeliano and family, ni Bong and Jean Gapayaw and family, ni A&A Bite Dental Clinic, ni Sheila Villaraza. In honor of Our Lady of Perpetual Help and birthday of Mama Mary ni Christine. Pasasalamat ni Wilma Villanueva and family, ni Emily Bemida, ni Sarah Imperial. First year anniversary kan CM family. Pasasalamat ni Rosemary Asiado, ni Marcelo Barnuevo Jr. and family, ni Princess Barnuevo and family. Thanksgiving in honor of Our Lady of the Gate, ni Leo and Cynthia Ramos. Espesyal na mga kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. For taking the bar exam, ni Joshua Mirabuna.
Special na kahagadan ni Maria Angelica T. Perez. To pass the 2024 bar exam ni Ida Ermira Rosero. For successful bar exam ni Mr. and Mrs. Samuel Bigkas and family. Special na kahagadan ni Mr. and Mrs. Rodel Borais. Siringman ni TSD and family. For taking the bar exam ni Bea Lane B. Dolesen. Special na kahagadan ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. For guidance of the Holy Spirit to Monique D. Can Alvarado family. For passing the 2024 bar exam of April and D. Jesus. Can Vargas and D. Jesus family. Special na kahagadan ni Sheila Villarasa. In honor of Our Lady of Peñafrancia, Can Alvarado family. For good intention ni Jana. To pass the 2024 bar examination ni Christine. For Dr. Mark R. Villanueva to pass the September 2024 Philippine Pediatric Society Board oral exam ni Vanessa Therese Villanueva and children. For Lexter John T. Cabug to pass the 2024 bar exam ni Elvira and Ramon Cabug III. For the successful 2024 bar exam, an excellent result of Marian Joy Sofia B. Aranas and friends, Can Aranas and Borromeo families. For guidance in taking the 2024 bar exam, ni Billy Joy Mendoza Velasco. For the successful bar exam of Paulo Magnaye, Can Manatiao family. To pass the bar exam of Monique Alvarado, Billy Velasco, Charm Adovizo, Darilyn Del Pilar, Mark Sorbito, Ulysses Malvar, M.R. Vargas, and Eberdon Juster Salier, offered by an anonymous. To pass the bar exam of Ditch, Can Aranas family. To pass the bar exam of Mitch, St. Jude family. And special intention by Ruel and Arlene Dawal Almasco. And para sa kapahingaluan kan mga kalag, Kifroylan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Kisali Candineros family. Ki Lorenzo Josefina and Antonio Candumiquil family. Ki Peter and Jean Candumiquil family. Ki Lordita Can FNS Velasco. For All Souls ni Maria Sabrina Tinay. For Cesar Can Asupardo and Cantara family. For Eduardo Sr. ni Bong and Jean Gapayaw and family. For All Souls ni Sheila Villarasa. For Romeo Jr. Can Alvarado family. For All Souls ni Wilma Villanueva and family. For Nunoy Baites D and family. For All Souls ni Sarah Imperial. Ki Adriano Canliantero family. Ki Maria Regina ni Cathy A. Tuason. And for Erlinda ni Elmer Villarasa and family.
Sa giraray mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay na aga po sa saindo gabos. Ngunyan iyo an ika-23 na Domingo sa ordinaryong panahon. Magtirindog po. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asinan katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Ang mahal na Dios, nagpapaumay kan gabos na mga kaninan, gabos na paghilang. Punanta po ang selebrasyon sa paghagad na bulungon niya, pati ang mga lugad na naginibo kan sa tong mga kasalan. Sarabay po kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na mga anggeles asin santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamiibig sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Awitan ta ang Diyos asin pamurawayon. Pamurawayan sa Diyos sa kalinasan, asin sa dagang katulingan, sa mga taong marhay ang buo.
kita. O Dios, kaugaying hilinga an mga aki nin sa imong pagkamuot. Nahuli ka ini, an pagtubos sa mo nagdatong, asinan pag-ampon sa mo nauutob. Tanganing iwaras sa mga nagtutubod ki Kristo ang tunay na kaligtasan, asin ang daing tapos na pamana. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, pinapagirumdom kita na magkaigwang kusog ni buot, asin dai matakot na hampangon ang satuyang mga kaluyahan, asin mga katibaadan sa satuyang buhay. Hulita, ang Diyos, iyo ang magtatao sa to ning pagiya, kaligtasan, asin kaginhawaan. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsabi ang kagurangnan, tarami ang gabos na maluya ang buot. Magmakusog kamo asin dai matakot. Madatong ang Diyos sa pagligtas sa indo, sa pagpadusa sa mga kaiwal nindo. Dangan makakahiling ang buta, asin makakadangog ang bungog. Ang pilay malukso dangan masayaw, asin ang mga pula makurahaw sa kaugmahan. Ang mga burabod nin tubig mabulos pasiring sa disyerto, magiging sarong sapa, ang mainit na baybay, asin mapapano nin mga burabod, an mamarang daga. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kalagko mag-umaw ka sa kagurangnan. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Minapahiling siya nin hustisya sa inaapi. Minataunin kakanon sa nagugutom. Pinapatalingkas nin kagurangnan an mga bilanggo. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Asin tinatawan nin pakahiling an mga buta. Binabangon niya an mga napadungkal. Namumutan niya ang mga matanos, ang mga dayuhan sinusurog nin kagurangnan. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Ang mga ilo asinbalo sa iyang tinatabangan, alagad rinaraot niya ang mga plano kan mga tampalasan. Ang kagurangnan hadi sa paman. Ang sa imong Diyos o Siyon, maghahadi sa panahon na daing kasagkoran. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang babasahon, sinasadol kita na magsarig sa satuyang kagurangnan. Pinapagirumdom kita na magkaigwanin respeto sa lambang saro. Ang pagkamuot ni Diyos, dainin pinipili, anuman ang estado kan satuyang pagkabuhay. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Mga tugang ko, bilang paratubod sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, ang kagurangnanin kamurawayan, dai kamo magpalainin tao. Halimbawa, naglaog sa saindong pagtiripon ang sarong mayaman, na nakasingsing nin bulawan saka nakagubing nin magayon. Asin ang sarong duka, nagirisi ang gubing. Kun urog nagalangan nindo ang tawong magayon ang gubing, dangan sabihan nindo siya, digdi katabi sa pinakamarhay na tukawan, alagad ang dukang tao, sinabihan nindo, tindog sa nadyan o tukaw digdi sa pamitisan ko, may pinapalain kamo, asin naghuhukom kamo nagikan sa maraot na kaisipan. Maghinanyog kamo mga namumutan kong tugang. Pinili ni Diyos ang mga duka kaining kinaban, na maging mayaman sa pagtubod, saka paramana kan kahadean na ipinanuga niya sa mga namumuot sa iya. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naghali si Jesus sa distrito nin Tiro, nag-agi siya sa Sidon, saka sa rehiyon kan Decapolis, pagpasiring sa danaw nin Galilea. Duman, dinara ki Jesus ang sarong tawong bungog asin bilot. Pinakimahirakan ni si Jesus na dutaan niya ini kan kamot niya. Irinayo ni Jesus sa mga tawo ang lalaki. Dangan, dinutaan niya kan sa iyang mga muro ang talinga kan lalaki. Naglutab siya, saka dinutaan ang dila kaini. Pakatapos, nagtingkalag si Jesus sa langit, naghangos nin hararom, dangan nagsabi sa lalaki, Ephata, naan buot sabihon, mabuksan ka. Nakadangog tulos ang lalaki asin na umayanan sa iyang dila, saka nakataram nin malinaw. Pinagbutan sinda gabos ni Jesus na daiid to ipag-usip, alagad kung kasuaring lugod sinda pinagbutan na dai mag-usip, lalo man lugod nindang ipinamareta idto. Nagngalas ang gabos na nakadangog, marhay ang paggibo niya kan gabos. Maski ang mga bungog, pinapadangog niya, asinan mga pula, pinapataram niya. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Sa satuya pong sosyedad, sagkod sa presenteng panahon na ini, kadakol pong mga ulang ang hinahampang kan satuyang mga tugang na biyadi o inaapod ta sa English, persons with disabilities, PWD. Sa Bicol, anapod ta sa inda, biyadi. Pirmita pong nadadangog ang mga kadipisilan nindang pisikal. Arog halimbawa kan limited access sa mga tawong tataong mag-sign language, mga building na mayong ramp, mayong escalator, elevator, asin kakulangan sa iba pa pong services na akma para sa pangangaipon ninda, pirmita yan nadadangog, physical limitations of their disability. Pero bihira ta pong madangog, ang hararom na pagsakit na inaagihan ninda, na dai nahihilingkan sa tuyang mga mata. Digdi po sa Pilipinas, ang mga tawong biyadi, kadakol pang pangangaipo na kaipuhan masimbagan, puon sa edukasyon, sagkod sa empleyo, paghanap nin trabaho, limitado po ang oportunidad na para sa inda. Dahil dakol po sa inda, ang dai nakapagklase, bako lang dahil inuulang sinda, kundi dahil inot sa gabos, dikit ang SPED schools. Dahil di po nakapagklase, nasasakitan man po sindang maghanap nin trabaho. Kaya ang nagtitios na, nagtitios pa. Bako na nga ni po sindang prioridad, piguulukan pa kan ibang tao, asin kung minsan hinihiling pa kan mga komunidad ninda, minsan sa diring pamilya ninda, na mayong halaga, daing pakinabang, kaya gibuhon na sa nang katabang, gibuhon na sa nang surugoon sa harong. Kaya dakul po kan mga biyadi, pagmati ninda, invisible sinda, rejected kan lipunan, pirming nalilingawan. Ngunyan po, inaapudan kita bilang mga Kristiyano na magsimbag sa realidad na ini dahil partisinda kan sa tuyang komunidad, tugang tasinda. Asin salamat sa Diyos, igwa na po kitang nahihiling na mga tanda nin paglaom. Lights of hope are already present, can be seen in our times. The church has been taking significant steps towards inclusivity. Magsain man po kita sa bilog na kinaban,
Dakol na po ang church institutions and church programs na nagtatabang sa mga PWD tanganing maging parte sinda kan ministry and life of the church. Halimbawa, igwa na kitang sign language masses. Ang sa tuyang mga simbahan, tinatauan tanin accessibility modifications, tanganing makasakat sinda, malakawan ninda, may espesyal na tukawan para sa inda. Pati na po ang pastoral care programs na nagbibisita duman sa mga nasasakitan na magpasiring sa simbahan. Here in our diocese, we have just established this newly created PWD ministry. Alagad dati na pong yaon ang harong kan Sagrada Familia. Dati nang yaon ang government and non-government institutions na nagtatabang sa inda, arog kan Simon of Cyrene sa Daraga, arog kan Albay Provincial Disability Office, asin iba pa. Kadakol pa po kitang kaipuhan gibuhon. Sinasabi ta po ini dahil ang mga babasahon tangon niya na Domingo, nagbubusol na magtabang kita to create a more inclusive society. When we say inclusive, both sabihon, mayong napapabayaan, gabos kasabay, gabos may boses, gabos dinadangog, bakong nagkapira lang. To include means to be inclusive. Sabi ni Propeta Isaías sa enot na babasahon, the eyes of the blind shall see, and the ears of the deaf shall hear. Saro po ining propesiya na nagpapagirumdum na ang mahal na Diyos, bubulungon ang mga may kaninan, asin ang gabos na mga nagsasakit, kung bako man sa paaging muyata, sa paaging buot kan Diyos. Ibabalik kan mahal na Diyos ang sa indang dignidad bilang tao, asin bilang aki nin Diyos. Dangan, digdi sa Ebanghelyo, isinasabuhay po ni Jesus ang propesiyang ini. He encounters a man who is deaf and has a speech impediment. Kung anun ta po ang pagkakataon na ini, tanganing magtukdo, na ang politically correct term na apod sa sainda, kan community ninda, is deaf. English man yan, o Tagalog, o Bicol, an apod deaf, with a capital D. That is their identity. Sa panahon po ngunyan, daita na po ginagamit ang mga tataramon na bungog, saka pula, sisay man ang gustong apodon kaiyan. Bako din pong tama ang mga tataramon na mute, asin deaf mute. Dahil may boses sinda, nadangog na po nindo, minsan nga ni piguulukan tapa ang boses ninda. Asin day po kita magsabi na abnormal, nagaro kita ang standard kan tamang pagkabuhay, nagaro kita lang ang normal, o day magsabing hearing impaired o speech impaired. Nagaro nagtututok lang kita sa daininda kayang gibuhon. Ang tama pong apod sa inda, asinan gusto nindang apod sa inda is deaf. Sa sign language, arog po kaiyan. Sa ngimot sa talinga, deaf. Dakol po sindang kayang gibuhon, pati po magdangog. Nagdadangog sinda gamit ang mata, nagdadangog sinda gamit ang pagmati ninda, pati ang paghiro ta, pati ang pagpamati ta sinda sa inda na bako sindang mahalaga, nadadangog po ninda iyan. Ano po ang ginibo ni Jesus para sa deaf man digdi sa Ebanghelyo? Da isa na po binulong ni Jesus ang lalaki, hali sa harayo, kundi ang ginibo niya, nagranis siya, kinaputan niya ang deaf man. Nagbisita pa sana po si Pope Francis sa Indonesia, nahiling ta sa social media, sa mga bareta. Sa sarong paghurup-hurup po ni Pope Francis, sinabi niya, hinapot niya, when you give alms, do you touch the hand of the beggar? Pag naglilimos ka po, iniitsa mo ang barya? O hinuhulog mo sa kamot kan makilimos? Or do you care to touch the hand of the beggar?
Tatibaad po, natatakot kitang magkapot sa mga makilimos. Baka maati. Baka may hilang. Baka maulakitan ako, malinig pati ako, siya maati. Si Jesus, digdi sa Ebanghelyo, kinakaputan ang lalaking deaf. Bago niya binulong, sinuhay niya, linain niya, pinamati niya digdi sa lalaki, sinigurado niyang ipamati, nahihiling taka, I can see you, and I care for you. Kinaputan niya, bago niya binulong. Kita po, mahalagang ihapot sa pagkakataon na ini, ano po ang satuyang attitude? Ano ang ginigibuta para sa mga tawong may disability? Sigurado po akong may midbid ka mo na PWD. Yaon sinda sa barangay nindo, an iba kaiba ta sa harong kapamilya ta. Are we like Jesus na nagmamangno sa inda nin may pagkamuot, nin may pasensya? Aram iyan kan mga nagaataman nin PWD. May tugang po akong deaf. Aram mi kung ano ang difficulty kan pag-ataman sa inda. Are we like Jesus who take an extra mile to show compassion to them? O iniiwasan ti sinda dahil garo pagabat sinda sa to? It's too inconvenient. Abo ko nang maging involved sa inda. Pagalo na ako, may sadiri akong mga kagabatan, bala naman sa mga taga-gobyernong mag-ataman sa inda. Bala na sa mga taga-simbahan. Mapagalon mag-ataman sa inda. Igwang sarong storyteller and researcher na ang ngaran Brené Brown, sabi niya, kan kami mga aki pa, tinukduan kami kan samuyang ina, na dai pag-iwasan ang pagtios kan ibang tawo. Pag-igwang tawong nagtitios, dai magdulag, dai ipag-iwas ang mga mata, dai magduko kan payo, dai magpanggap na dai kang nahihiling. Pag may nagtitios, hilingon ang mga mata kan nagtitios. Dawa aram mong magabat ang mahihiling mo sa mga mata niya. Dai magdulag, dai magduko kan payo. Hilingon ang mata kan nagtitios. Dangan pag ikaman yaon sa pagtios, hilingon po, mangnohon ang mga tawong andam na hilingon ka sa mata. Dahil ang mga tawong ini, sindaan mga tawong tunay na may pagmakulog sa imo. Look at the eyes of those who suffer. Sit down with them. Listen to their stories. Sindaan may pagkamuot. Mga tugang, baka po daita namamalayan, nakitaman igwang disability, bako man physical o mental o developmental, baka po sarado ang satuyang puso sa pangangaipo kan iba, baka po nakapikit ang satuyang mga mata sa pagtios kan iba, o baka po nagbubungog-bungugan kita pag igwang nagsasakit. Sabi ni Santiago Apostol, digdi sa ikaduwang babasahon, makanuod lugod po kita na makipagkapwa tawo. Bako sana sa mga mayaman, mahamot, magayunan itsura, tratuhon tapo nin pantay ang gabos. Dahil arog kaiyan mamuot ang gabos, bot sabihon, tratuhon tapo nin tama ang mga dukha, mangnohon ang mga napapabayaan sa pamilya, sa lipunan, surugon ang mga inaapi, dahil mga aki man sinda nin Diyos. How do we do that? Maging sensitive po sa mga tinataram, hinguwahon na pag may mga istoryahan, kaiba ta sinda. Pag may mga plano, pirmi na pong iisipon, anong plano para sa PWD? Anong plano para duman sa kapamilya mi na may disability? Kaya nga ni naghihinguwa kita sa gobyerno man o sa simbahan na pag may activity, dapat pirmi kitang ma-advocate, kita mismo ang mahapot. Hapot! Ano pong gigibuhon kan maatindir na PWD? May tukawan po para sa inda, may ma-interpret po para sa inda,
May maalsa sa inda. Kung bigla pong may emergency, anong gigibuhon, tanganing da isinda makulugan? An apud po digdi, disability sensitivity. Pirmi kang aware na sa kapalibutan mo, igwang PWD. Da imalingawan, partisinda kan komunidad. Let us not put them on the margins, put them at the center. Disability sensitivity. Dai nakakalingaw na yaon sinda. Dai po lugod kita makalingaw na an mahal na Diyos, pirming yaon sa gabos na ini. Ta pirmi pong ang tentasyon, mahapot kita, where is God in all this? Hain an mahal na Diyos sa buhay kan mga biyadi o sa muya na nagaataman para sa inda? Yaon po an mahal na Diyos. Yaon siya sa buhay kan mga nagtitios. Yaon siya tanganing bulungon sinda. Asin yaon siya tanganing apudon po kita na magin sa iyang mga kamot asin mga bitis. Tanganing kita po mismo an mag-unak kan takyag, tanganing magtabang sa inda. Tanganing kita mismo an dumuman sa mga nalilingawan, gamiton an bitis tanganing magdulok sa inda. Tanganing kita mismo an magbulong sa mga may pagtios, mga may lugad. Hagadon ta sa mahal na Diyos an kusog buot, tanganing magikitang sa iyang mga kamot, asin mga bitis, arual daw. Tindog po kita. Simbagon ta po ang tataramon ng Diyos, ipahayag taan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kang langit, asin kan daga. Kan gabos na nahihiling, asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos. Huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asina nila man, huli kan Espiritu Santo ki Virgen Maria, asina ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kang panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw, na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga bukay, asin mga gadan. Ang sa iyang kakadean, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin bukay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asing kambuhay sa maabot na panahon. Amen. Ang mahal na Diyos nagsisimbag sa satuyang mga pangangaipo, darhontaan sa tong kahagadan sa iya. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing paliwanagan kan Espiritu Santo, ang gabos na miyembro kang simbahan, asin gibohon sindang mag-ako, kang nakakapaumay na mensahe kan Ebanghelyo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing danay niya tong girumdumon na ang mga dukha asin pinabayaan kan sa tuyang sosyedad, kapantay niya to bilang mga aki kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing danay niya tong gamiton ang balaog nin pagtaram sa pagharubay kan kamurawayan kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang
asin mga may kabiyadian, makatalastas kan sa indang mahalagang papel, sa pagligtas nin mga kalag, huli kan sa tuyang pagmangno sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkoran, asin an mga nagmumundo, huli sa inda, magkamit nin ranga, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa hilom, rumdumuntaan sa tuyang mga kahagadan, pati ang mga tawong ipinangako tang ipagpapangadji. In a special way, we remember our brothers and sisters who are taking today the first day of the bar exams. Amang makakamhan, buksan ang samuyang mga puso, bulungaan samuyang pagkamakasadiri, tanganing maako mian sa imong mga grasya, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kang bilog niyang banal na simbahan. O Dios, ginigikanan nin tunay na pagkamuot asin katuninongan, itugot mo na mimibi kami, na huli ka ining mga atang, maninigo kaming magsambakan sa imong kadakulaan, asin huli kan pakisumaro sa banal mong misteryo, maimbod kaming magkasararo sa buot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tas sa pagkamundag, binagon niya ang daan na buhay nin tawo. Sa pagtios, pinara niya ang samong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Asin sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto nin kalangitan. Kaya, kaiba kan kadakul-dakul na angheles sa sinsantos, nagaawit kami sa imo kan imno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, ta iniyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumdumaan sa imong surugoon na si Engracio, na inapod mo sa imo hali sa kinaban na ini, itugot mo na ang katubo sa pag-arog sa kagadanan kan aki mo, makisumaro sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora de Peñafrancia. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, asinan gabos na santos na kaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Naghihinguwang makaarog ki Jesus, pamibi untaan itinukdo niyang pamibi.
agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. naghihinguwang maging komunidad na bukas sa gabos, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang, uya si Yesu Kristo na nagpapaumay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi ka ining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya.
Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan itugot mo sa mga paratubod mo, na pinapakakan asin binubuhay mo sa kakanonin sa imong tataramon asin langit no na sakramento. Nalugod, magkamit kaming gayo kan mga dakulang atang kan aki mong namumutan, tanganing danay kaming magkanigo na makisumaro sa iyang buhay. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Maluhod po kita, mapamibi kita sa pangataman sa mga linalang. O Diyos, nin pagkamuot nin buhay, sa mong ginikanan asin padudumanan. Kagibo ning gabos na uya sa mo, asin ning gabos sa kapalibutan. Ako aan sa mong dalisay na pag-umaw, asin pagsamba sa imong kamurawayan. Sa kapinunan, winaras mo ang liwanag, minasdan mo ang gabos mong linalang. Pinangyari mo sa inda ang kahusayan asing karahayan. Asin sa tawo, pinaghiras mo ang katungdan, nin pangataman asin pamamahala. Patawada kami sa mga salaming na ginibo, nin pagsuhay sa kabutan mo, nin kapaabaw-abawan asin padagos na pagpatimasang sa kalikasan, asing katigayunan
nin pagiging kabaing mo, asing katuwang mo. Siring sa surugoon mong si David, kami nagsusulsol asin nag-aarang, pusong malinig lalangas ako, O Diyos. Sarong bago asin maimbod na espiritu, ibugtak mo sako. Tabangan mo kaming magbalik buot sa imo. Bangonon mo kami hali sa kapadungkalan, na maging malinaw sa mo ang pagiging katiwala. Asin na bako kaming Diyos, kundi ikasana, wara ng iba. Na igalang mi an sa mong kapwa, kasaro ning gabos mong mga linalang. Sagom kan sa imong kakusugan, asing kabagsikan, gibuha kaming maging mga taga-basok, taga-protihir, asin sa mga barabod na magtatao sa samong kapwa, asin sa imong mga linalang nimbukay, na magsusupay sagkod sa buhay na daing kasagkor. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Francisco de Assis, tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuya